Poďme. 4, 3, 2, 1, 0. Poďme. Do piči. Kým to vedie? To všetci kúskovi dáme. Jano vedie. Jeden. Do piči. No už som posledný. No. Wow. No dobré, ideme. Precízne. 3. 3. 4. Piči! Jožo, ty hajzel! Poďte si tam 5. Prestávam si po 6. Keď si povedal 6 a prešiel si rovinku a povedal si 7. No. Áno? No? 8. Ma ojebal zasa. No ja som piči. Som v kačírku ostal do piče. 9. Ja neviem. Tam si povedal 6 a ty tu si povedal 7. Tak dobre, Ty tak. si už jak popivčák. Tak teraz je 9. Silou motou chceš vyhrať. Poď si. Ideme znova. Aj tak mám 10. No však aj ja. Ale 2 kola som bol v kačírku. To jak možno byť? Teraz. Toto neplatí, ty máš lepšie auto. Tak si vymeňme auto. Tu máš. Nechaj si ho, ja s tým neviem. Však ani ja. No však chvala Bohu.